iperereza rigiye kwinjira n'irya kajugujugu za gisirikare iyobowe Jean-Luc Sekomo winjirijwe na abakomanda batazamwe kajugujugu gagaradiamo bararaye batazamwe Didas Rwigema bazihashe ngabo z'u Rwanda batazamwe intare intare kajugujugu ziri bugaruke zinyure hano. The helicopters will pass by overhead once more. Karatez kardeşlerim ibumoso ibumoso dikire karatez karamana intwaro intwaro manura ingota shiro hamwe indege karatezi karagarura imirongo gaturutse iburyo iburyo gorora nyakubahwa perezida wa repubulika abanyacyubahiro Your Excellency, Excellencies, haririmbe
the parade is now going to sing the national anthem and wish The president who just been sworn in, and all of our citizens and all friends of Rwanda, good luck. When the national hymn starts, we shall stand, please. Bandera mu mwanya karasisi karagira imbere mu ngendo yihuta imbere genda. Please rise for the national anthem. Karasisi sarıtı igihugu intwaro imbere. Please be seated. Karasisi intwaro manura. Karasisi karashyira intwaro ibumoso ibumoso shyira. Karasisi karakomba ingofero ingofero kurama. Karasisi karavuga ibisingizo bitatu kuri nyakubahwa perezida wa repubulika y'u Rwanda, ku baturage b'u Rwanda no ku ngabo z'u Rwanda. Arakaba perezida wa repubulika y'u Rwanda, arakaba abaturage b'u Rwanda. long live the president, long live the people of Rwanda, long live the army of the Republic of Rwanda.